Assalamualaikum teman-teman. Hai, ketemu di video Aluna. Hari ini Aluna mau bikin mie. Bahannya ada gunting, terus mie sakura, sama mie hitam, terus ada piring dan piring lagi. Kita mau gunting yang hitam dulu ya. Udah digunting teman-teman. Wow. Ya. Ada bumbu. Ya. Lalu ada lalu ada mak. Ininya. Taruh. Terus kita buka yang mie sakura. Pak, kakak beliin tempe pakai saus. Lalu kita buka dengan gunting. Wow. Sebelum ini dibuka, ini direbus. Semuanya capnya kita tuang capnya ya. Minyak udah matang, sekarang kita tuangin ya. Tisu. Sekarang tinggal diaduk ya. Oke, udah siap, tinggal yang ya. Jangan lupa like di komen ini. Dadah. Assalamualaikum.